So, Kleeschen, weess du, wat s du studéiere wëlls? Ma dann häss de sollten op d'Foire de l'étudiant goen, sou wéi de Sandro, dee war nämlech och do. Ech sinn haut op der Foire de l'étudiant an ech kucke mer elo mol alles e bësse méi genee un. Nodeems ech ukomm sinn, hunn ech mech emol informéiert, wat et op der Foire gëtt. Also ech als Schüler kommen hei op d'Studentefoire, wat kann ech mer hei erwaarden? Majo, ech hoffen, dass Der als Schüler d'Informatioun fannt, déi Der braucht, fir Iech ze decidéieren, wat Der no der Première oder Treizième wëllt, kënnt a sollt vläicht och maachen. Mir hunn, wéi all Joer, eng Rei vun Aussteller, Héichschoulen, Universitéiten, Vertrieder aus der Beruffswelt, déi dëst Joer mam Thema och opgetratt sinn, alles wat d'Gesondheetsberuffer ubelaangt. An hoffentlech fannt Der do och dat, wat Iech interesséiert. Dono wollt ech wëssen, wat de CDS iwwerhaapt nach esou genau mécht. Wéi ënnerstëtzt d'CDS d'Studenten, op wa se elo studéiere ginn, also op der Uni? Majo, d'Aide financière eigentlech besteet aus enger Bourse de base, déi accessibel ass fir jiddwereen, deen Héichschoulstudium mécht. Dat sinn eng Kéier 2.000 Euro Bourse a 6.500 Euro Prêt. An Dir hutt eben nach aner Moduler, déi dobäi kommen, wéi eng Bourse sur critères sociaux, déi sech eigentlech drop baséiert, wéi de Cadre social ass, wéi u sech déi finanziell Situatioun ass vun dem Ménage, wou de Student dran Deel ass. Dir hutt eng Bourse de mobilité fir déi Studenten, déi an d'Ausland studéiere ginn, déi sech nach dobäi ass, an eng Bourse familiale, déi u sech e Supplément dobäi kënnt, wann Der nach puer Geschwëster hutt, déi och nach parallel zur gläicher Zäit ebe studéiere ginn. Well ech nach net genee weess wat ech studéiere wëll, hunn ech mech mol bei verschiddene Stänn informéiert. Also ech hunn d'Première gepackt an ech wëll gär op Eindhoven Physiotherapie studéiere kommen. Wat sinn d'Konditiounen datt ech op ärer Uni ugeholl ginn? Ma éischtens mol datt s de deng Première gepackt hues, ech mengen dat ass sous-entendu. Da muss de däin Englesch, also schwätzen an schreiwen, soll gutt genuch sinn, mee hei a Lëtzebuerg ass dat am Fong normalerweis kee Problem, do winnt ee sech ganz schnell drun. An da muss een e Motivatiounsbréif schreiwen, fir datt een ugeholl gëtt. Si kënnen dech dann och an den Interview ruffen. Dat ass et am Fong och schonn. All d'Leit ware frëndlech an hëllefsbereet, mäi Wëssensduuscht ze stëllen. Just verschidde Leit ware vläit ze motivéiert. Pourquoi devrait-on aller à l'école hôtelière de Lausanne après avoir réussi son bac? Alors, l'école hôtelière de Lausanne, c'est la meilleure école hôtelière du monde. On a plus de 93 nationalités différentes et euh, on a un réseau d'alumni qui est très vaste. Et du coup, euh, si vous êtes intéressé dans, par les métiers de l'accueil, c'est l'école qu'il faut aller. Physiotherapie huet sech fir mech am beschten unhéieren, mee ech wëllt och nach gär wëssen, wat den CIJ ass. Den Centre Information Jeunes, dee gëtt et elo säit iwwer 25 Joer. Mir sinn och dëst Joer erëm hei representéiert op der Foire de l'étudiant, fir éischtens emol deene Jonken ze hëllefen, sech hei op der Foire z'orientéieren. Dat heescht, mir hunn an der Entrée Computere stoen, wou dann déi Jonk kënnen e Plang consultéiere mat deene Stänn, déi et hei op der Foire gëtt. Dann hu mer och eng Jugendzeitung, déi heescht Slam. Déi gëtt un all Jugendleche verdeelt, fir sech eben z'informéieren iwwer d'Aktualitéit an iwwer d'Jugendinformatioun hei zu Lëtzebuerg an och am Ausland. A mir hunn eis 6 Informatiounsstänn hei zu verschiddenen Themeberäicher, wéi zum Beispill Vakanzenaarbechten oder wéi zum Beispill studéiere goen oder Formatioune maachen, Froen iwwer Europa. Do kann ee sech da bei eis hei informéieren. Ech hu bei Matschüler nogefrot, wéi si et fannen. Wat waren deng Erwaardungen, wéi s de heihinner komm bass? Bon, meng Erwaardunge war éierlech gesot net ganz héich, well ech hu mer geduecht, haut ass relativ, si relativ vill Leit do an ech hat mer wëlles, muer nach eng Kéier heihinner ze kommen, fir dat mer a Rou unzekucken. Krus de Äntwerten op deng Froen? Jo, also am Fong schonn, jo. Hues du da schonn eng Idee, wat s du no der Première maache wëlls? Jo, also ech ginn Aviatioun studéieren, iergendzwou do an deem Beräich, weess nach net genau wat, mee et soll awer do esou drëm bleiwen. Ech sinn net sécher, mee eventuell vläicht Psychologie. No engem ustrengenden Dag mat ville Froen an nach méi Äntwerten hunn ech mir eng Paus verdingt.